Hola, este es un video muy improvisado porque alguien me pidió los efectos de sonido de Necromancer Story, y bueno, los tengo y si quieren descargar los efectos de sonido además de las dos canciones del juego el link está en la descripción, acá está la demostración de los sonidos.